Зегьы ҳаицхырааны, атәарҭа-гыларҭа шҳамамызгьы, ԥшьымз-хәымз акоридор ҳабжьагыланы, аԥенџьыр убра ҳқьаад хәыҷқәа ықәкны, абас акәын ишаҳаҩуаз. Араионтә газеҭ «Акоммунизм» ахь, агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь», ажурналқәа «Амцабзи» «Алашареи» рредакциақәа рҿы аусура. Рауль Лашәриа аԥсуа журналистикаҿы илагала дууп. Редактор хадас Рауль Лашәриа, режиссиор хадас Гәырам Амқәаб. Аԥсуа телехәаԥшра аефир ахь аҭыҵра раԥхьатәи амш инаркны, инеиԥынкыланы 10 шықәса аус еицырухьан. Анаҩсан аусура еиднакылаз ауаа аԥсҭазаараҿгьы еиҩызцәа бзиахеит. Акьыԥхь аҟынтәи ателехәаԥшрахь ииасыз Рауль Лашәриа уи инапахьы аагара илшеит. Аус иуан «Аԥсны ҟаԥшь» агазеҭ аҿы. Агазеҭ аҟынтәи ателехәаԥшрахьы аиасра иуадаҩын. Избанзар, ателехәаԥшра ахатә ҷыдарақәа амоуп, агазеҭ ахатә ҷыдарақәа амоуп. Арҭ аҷыдарақәеи ателехәаԥшра акәамаҵамарақәеи анапаҿы иаагатәын. Рауль Лашәриа иаразнак уи игәникылеит, иаразнак инапаҿы иааигеит. Уи ииҩуаз асценариақәа, еиҿикаауаз адырраҭарақәа даараӡа аинтерес рыман. Убри зыхҟьоз ҳәа сгәы иаанаго, Рауль ԥсабарала аԥсуа бызшәа ибзиаӡаны идыруан. Рауль Лашәриа ипрофессионалтә ҟазшьақәа инарываргыланы, иазгәоумҭарц залшом иколлектив ахь имаз агәыбылра. Иакәымла аӡә иаҳаҭыр ларҟәны иацәажәара иара иҟазшьамызт. Уи адагьы иҿызҵаауаз рацәан ҳәа гәыблыла дигәалаиршәоит Гәырам Амқәаб. Иара абри абызшәахь абзиабара имаз, саргьы исҳәар ҟалоит, абри сара убри абзиабара сиркит. Иахьа Рауль даныҟам, сара есқьынагь ак сҭахызар еилыскаарц аԥсуа бызшәаҿы, сара Рауль иакәын рҵаҩыс исымаз, есқьынагь сиазҵаауан. Иахьа сара схаҭа дсызхаӡом, избанзар акы сазҵаауазар Рауль иакәын зыгәра згоз. Абар шьҭа 40 шықәса инареиҳауп есыуаха аефир ахь иҭыҵуеижьҭеи аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уи аханатә ахьӡ азҭаз Рауль Ӡыкәыр-иԥа иоуп. Абарҭқәа зегьы нарҷыданы, иара иредактортә усураҿы ажурналистцәа ирабжьеигоз рацәан. Рауль есқьынагь акорреспондентцәеи аредакторцәеи адырраҭарақәа ҟазҵоз ус реиҳәон: абарҭ шәдырраҭарақәа рҿы абри ауаа аӡәы ихцәажәо ҟашәымҵан. Аԥсуаа рҿы изыхцәажәоз аԥсы иакәын. Шәара есқьынагьы азин рышәҭ ауаа ирҭаху рҳәарц, ргәы икылхо, ргәы иҭоу аарԥшроуп шәара хықәкыс ишәымоу журналистк иаҳасабала. Иахьа ҳара еснагь иаабоит, телехәаԥшраҿоума, арадиоаҿоума, аӡәы-аӡәы данихцәажәо. Абри хәыҷык, ԥсыуала, абри хәыҷык иԥшӡам. Зыԥсы ҭоу иара итәы, иара ииҭаху ихала иҳәароуп. Рауль Лашәриа диит лаҵарамза 20, 1945 шықәса рзы Очамчыра араион Кәтол ақыҭан. Кәтолтәи абжьаратә школ даналга ашьҭахь дҭалоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә рҵаҩратә институт афилологиатә факультет аҳәаанырцәтәи аҟәша. Аҵара дышҭаз арра иԥхьоит. Иуалԥшьа нагӡаны аҩныҟа даныхынҳәлак иҵара қәҿиарала ихиркәшоит. Рауль Лашәриа ажурналистика еиԥш қәҿиарала ицааиуан апоезиагьы. Иара дравторуп акымкәа ажәеинраалақәа реизгақәа. Поетк иаҳасаб ала аҩра далагеит 60-тәи ашықәсқәа рзы. Аԥсадгьыл иазкума, абзиабара иазкума арҿиаҩы илирика зыдҳәалазаалакгьы хатәы знеишьа иман. Зыҩныҵҟа доуҳала иҵаулаз ауаҩы иҩымҭақәагьы уи рнымԥшырц залшомызт. Рауль Лашәриа ипоезиа уанаԥхьо, ахы инаркны аҵыхәанынӡа ианыԥшуеит иара аԥсҭазаара иазнеишьа, иара иблала ишибоз. Уи зегьы иаанаго иоуп, апоет иара ихатә дунеи иман. Иара ихатә дунеи ашә аартны абас унҭало иҟаӡам, избанзар, маҷк уааҭгылароуп, маҷк уазхәыцроуп, маҷк игәааукӡароуп ицәаҳәақәа, убасҟаноуп иаҳа-иаҳа иара идунеи уанагәыланахало. Иаҳҳәап, Дырмит Гәлиа изку ажәеинраала имоуп, ирацәаҩны ирыҩхьеит аԥҵамҭақәа, ажәеинраалақәа, апоемақәа, аха убраҟагьы иара ихатәала, иара иҟазшьала дазнеит, иажәеинраалақәа иреиӷьқәоу ракәны абас еиԥш амилаҭ поезиа иазынхеит. Рауль Лашәриа еиуеиԥшым амаҵурақәа рҿы аус иухьан, ажурнал «Алашареи» Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти рҿы аамҭак азы иусура еилеигӡон. Аус иухьан ашәҟәыҩҩцәа рлитературатә фонд ассоциациа еиҳабысгьы. Асовет Еидгылеи Аԥсни рышәҟәыҩҩцәа реидгылақәа дырлахәылан. Есышықәса Рауль Ӡыкәыр-иԥа даниз амш лаҵарамза 20 рзы анышә дахьамадоу иқыҭа Кәтол изоит иҩызцәа, иуацәа, иҭынхацәа. Ԥсабарала иуаҩы ҟәымшәышәыз, зус бзианы издыруаз аус ахьиуазаалакгьы ишьҭанижьит, наунагӡа зымаҵ иуаз иуаажәлар ргәалашәараҿы даанхоит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.